Hlub koj ob hlis ntuj tas rau hnub no los, yog hnub no koj los yuav khoom ntawm kuv, ces koj yuav tau khoom ua dawb xws li no na. Xws li koj yuav peb daim xub xum niam di di xab mais, koj yuav tau pub ib lub rooj phaj di khe. Koj yuav ob lub xab npum enter, koj yuav tau pub ib lub rooj phaj di khe. Koj yuav ib lub rooj phaj di khe, koj yuav tau pub ob lub rooj phaj di khe. Thiab tsis tas li ntawd, koj tseem tau ib tug mais. Nyob zoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua no mas tsis yooj yim kiag li na, kawm ntawv thiab xa khoom thiab mas. Qhov no ces twb yog kuv cov khoom tuaj txog thiab cov rooj phaj di khe no yog tus niam laus cov ces kuv thiaj muab tho ntawm kev no. Kuv ho yuav xa nws cov mus rau nws na, vim tias nws maj maj yuav na yom. Lub 12 hlis ntuj no muaj promotion zoo zoo os, yog koj los yuav peb daim xub xum niam di di xab mais ces koj tau ib lub rooj phaj di khe. Koj los yuav ob lub xab npum enter ces koj tau ib lub rooj phaj di khe. Koj yuav ob lub campbell ces koj tau ib lub rooj phaj di khe. Koj yuav ob lub rooj phaj di khe ces koj tau plaub lub rooj phaj di khe na, vim tias koj yuav ib pub ob. Thiab tsis tas li ntawd, koj los yuav ib yam khoom ces koj muaj ib tug mais lej ntawm kuv. Tag lub 12 hlis no muab xa rau cov khoom nplej los rho mais lej pub khoom pliag tshuav ob hnub lawm xwb na. Nyob zoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav mus ntxuav muag lub xab npum enter thiab txhua hniav daim txhua txhua hniav di di xab mais. Ua ntej thaum koj yuav ntxuav muag ces koj yuav tsum muab dej ntxuav koj txhais tes tag koj mam li muab dej coj los ntub koj lub ntsej muag na. Ntxuav muag ces ntxuav yooj yooj yim li kuv ntxuav no xwb os. Koj muab dej ntub koj lub ntsej muag tas ces koj mam muab lub xab npum coj los plhws plhws nrog koj sab tes kom nws ua ua npuas, koj mam muab coj los txhuam koj lub ntsej muag li no na. Tiam sis qhov ntawd ces kuv ho thaij tsis tau thiab na yom. Thaum koj ntxuav muag no ces koj tsum plhws li no ntxuav ntev ntev os. No ces kuv ua video ces yog kuv rov tag nrho nws ntev heev no yom. Lub xab npum no ntxuav tau ntsej muag huv huv, muaj pob muaj hiav, muaj quav hnav, muaj kab laus kab txoom, ces los siv lub xab npum no yuav pab tau koj na. Ntawm no ces yog kuv ntxuav muag tas kuv coj rau peb saib tias nws zoo npaum li cas. Lub 12 hlis ntuj no yog koj los yuav ob lub xab npum enter kuv yuav pub ib lub rooj phaj di khe. Cua tshuav txias ze, no no ib ce txias to, ntuj teb tag hmo, ua pa los tsis no so, yog tsis muaj koj los nyob ntawm kuv ib sab, txhua tsav txhua yam zoo li los mus lawm tag. อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่า ให้เรียนรู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหม จะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้น ตัวฉันก็คงไม่เข้า